di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku a. Buenas, buenas! Ey, hopi contento ki ora mi mira dja Marcia e cuminsa mi ku bini bek, ey, e ta yena mi ku un satisfaccion. Kal nos no ta na djaluna, pero mi ta yama bo tog bon siman. Despues di dos dia di djaluna mi por yama boso un bon siman, un siman bendiciona, un siman fructifero. Spero ku e siman aki lokual ku bo no a logra siman pasa, Bo ta bai p'e. Ey awe huntu ku nos den studio, ken mihor ku tur hende ta e persona ku ta pará na kabes, eigenlijk mi ta bisa ta pará na kabes di nos e kurso di bo soño, e kurso kaminda bo ta bai e oportunidat di hasi bo soño realidat. Anto nos hemos un bon bini, mi kere sa akinan na Extra ta pa promé bia. Sí, serka nos akinan. Señora Minister Larmonie Cecilia, danki na prome lugar di tur e drukte pa traha tòg espasio pa bo por ta huntu ku nos i bon bini. Danki, un felis mainta i un bon siman. Alsnog na tur ku ta sigui nos via un òf otro medio di komunikashon, kontento di por ta akinanan. Anto despues di a debatí un par di simannan ku mi salú, pero nos t'ei nos ta bayendo Muchu mas mion danki na tur esnan ku a deseá mi pronto rekuperashon, nos t'ei pa sigui sirbi komunidat di Kòrsou. Sí, sí, sigur, no tin ora no, bo ta nèt, bo sa, bo ta bira un tiki malu, pero bo bakterianan ku bo tin paden ku tin ku defendé e e kousa ei denter nan hasi nan trabou. Nan hasi nan trabou, nan hasi nan trabou. Hopi bia manera mi dòkter ta bisa mi, mi ta Kòrda riba tur hende, anto lubidá mi mes. Anto mi tin ku kòrda ku si mi mes no ta bon, mi no por sigui yuda. Anto esei nos a hink'é den nos kabes, awor si nos ta bai duna, nos ta bai sigui su palabranan, pasobra nos ta mira tòg ku bo mester e energia pa bo sigui traha. I mi sa ku bo sa wak awe buket di flor atrobe di Shemelka Flowers, masha masha bunita awe manera semper e kreatividat di Shemelka Flowers, menen mi ta bisa tur ora, no ta simpelmente un boket, e kreatividat ku nan ta hinka den dje hasi e algu apart, ah, bo sa, bo ta duna bo no tin ku wara menen ayera ta tin hopi hende hasi ai, ayera Julia Hermanos, Julia Hermanos hasi ai, nos tabata tin Kanishka Goedgedrag hasi ai, nos tabata tin Anthony Peters hasi ai, nos tabata tin Sheila Hasi aña ayera, anto nos tabata tin tambe nos director di Fundacion Cas Popular, señor Arthur Con, tambe tabata di fiesta. Ey, by the way, mi ta tin cu bisa no, ey, bosan sa no, Sheila, cu ta mi ruman, cu Con di FKP ta hasi aña mesun dia, e mesun edad. Pero bosan sa ken tin suerte di gana number? Nan number ta mi. Bo por ke ber ayera, bosan sa kiko a sali di tres premio no? Ey no, e nena aki tin un suerte di pushi. E nena aki ta tin un bia tambe ta den kabes, pidim. Sheila, bo ami ta kumpr'é pa Sheila eh, pa bo sa un komprendé nada robes, mi ta kumpr'é pa kara di Sheila, pero ayera, ayera, laga mi kue pa bo sa mira kiko a sali ayera pa bo sa mes ta tistigu, ay djo mi por pas'é kinan. A sali 59, 29. Mi ruman si 59 aña. Ok. Anto Ku tabata e fecha tabata 29. La hombre. Anto ayera m'a papia. Anto señor konta mi asi 59 aña. Anto ayera m'a papia kuné, m'a dun'é felisitashon, mi no a puntr'é kuantu aña ta hasi. Si. Pa mi por a tira mas ke tur florin. Si, tur, bo sa ta kasi tur aña ta mesun kos. Wak ku nan ta mir'é djaleu asina aki. Bo sa ta mir'é djaleu asina aki? Si. Increíbel awor ya. Ami ta tin dos motibo cu mi ta tin un cumprele pasobra bo ta core nan su edad no. Dus no pidi mi nada pasobra mi no tin nada pa niun hende. Dus laga mi na paz. Laga nos ba un un corte comercial y djis nos te bea cu mas pa bo. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente. Black and Beauty. Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na sinku 25 sero un sero sinku of sinku 28 51 sero kuater y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, Hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou mi a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kora bate ki pif, ama bai, paf, kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno y yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chiki. E ta stima su cultura, ta un sotin no. Oh, ai, oh, ah. Te ora mi ta kuminsá baila lubidá ku mi t'ei. Sí, nos t'ei bèk. Kòrda bisa señora Crisma Henriquez ku su propaganda pasa pasobra tin bia nos ta lanta bia hasi kos, anto Crisma mi no a mira bo propaganda. Anto tin ora awor aki mi ta pone un tiki énfasis, kòrda bisa señora Crisma Henriquez su propaganda a pasa. I asina ora nos a tesa notisia, nos sibi notisia bon, nos ta tesa notisia robes. Sí. Manera bo sa mesa, nos tin e curso di bo soño. E kurso di bo soño, manera bo sa mi sa kaba ya 20 aña ku e programa Duna un Chèns, nos tabata pidi yudansa aki, yudansa ayá, pasobra e intenshon di nos tabata ta ku nos keda traha huntu ku gobièrnu, no pa fo'i gobièrnu pero huntu. Dikon? Pasobra ami ta kere kuminsá hopi kaminda ku por ta nan no sa. Anto e tempu, aquel entonces, mi ta papiando di 20 aña pasá. Anto awor aki mi ta bisa, mi ta keda ripitié e manera un disko rayá, mi ta sumamente kontento pasobra mi a splika kaba bosnan un par di dianan pasá, ami no konosé señora Larmonie Cecilia. Mi no tabata konosé, awor aki mi a konosé, mi ta kontento ku Dios a moldia su kurason, bira su kara gerecht riba Antonieta, mi no sa ta kon Dios a trae, mi ta splika pero no ta. Pero mi ta asina kontento ku nos a e oportunidat pasobra tres aña pasá Nos mes a sponsor e curso di bo soño, m'a bin cu idea ey, anto mi ta cora, m'a bisa bosan caba, pero mi ta keda ripiti pasobra cu a keda e da mi bosa mene traumatisa. Anto mi ta bisa, bia pasa ora m'a ora curso di bo soño a caba, so mi ta ripiti awor aki pasobra por ta señora Larmonie Cecilia no tin pa atende e version, e disco raya aki, Anto mi ta kòrda ora kurso di bo soño a kaba, mi di bo sa laga mi bai informa tòg ku gobièrnu ke van e, pasobra kon ku bai bini un tin ku invertí hopi sèn. Kòrda bo nos mes a kumpra diesinku kòmpiuter, nos a kumpra kasi sinku mesanan di masashi, nos a kumpra mashin di kose ku dado momento nos a regalá esnan ku a bini tur e kursonan sin keda sin bini niun bia. Dus ora ku a aserká señor Sluis, ku señor Sluis a manda señor Giomali Martes bin wak e kurso di bo soño pa bo a sigur ku e ta eksistí. Anto nan a bin wak i nan a mira ku un sala kompletamente yen e dia ei ku hendenan ku tabata siña kose. Pero lamentablemente te awe Nunka mas nos a tende un kontesta di señor Sluis. Anto mi ta bisa tin ora ku bo sa mes ta bezig ku algu paresido, bo tin mag di por a bisa mi, Antonieta, bo sa kiko t'e kos? Nos tin algu paresido, nos no ta koperá. Pero keda sin bisa nada nada te dia di awe, mi ta haña e kos Tòg un tiki, un tiki lamentabel, vooral pa e hen, e grupo di hendenan. Anto mi ta asina kontentu ku for di nada, o Dios Todopoderoso a laga di un manera of otro, lo e konta mi, pasobra mi no sa ta kon el a kon bini, pasobra kòrda bo tin asina tantu, nan ta papia asina tantu malu di mi ku e bonnan mi nan ta aserka, nan ta papia, pero tòg apesar di tur kos Señor a, Dios a moldia su kurason di lag'é bini. Anto mi ta asina kontentu Ku e kurso di bo soño ku bo sa mester mira kasi mas ku mil hende again ta interesá, anto nos a prepará awe esaki i nos a dich'é, ami a sita na nòmber di tur e kursistanan, nos no por haña tur den purá, pero di nòmber di tur e kursistanan nos a prepará esaki pa señora Larmony Cecilia awe. Na nomber di tur e kursistanan di uña akríliko, di kurso di uña akríliko, nos ke yama señora Larmony danki di por a brinda nos e oportunidat di pa por a partisipá na e kursonan aki. Bon dia Minister Larmony, ami nomber ta Els Marie Claret, na nomber di ami ku mi team nos kier a gradisi bo masha tantu mes pa e oportunidat Ku bo a duna nos ku nos por a asistí na e lès di masashi serka Nancy Rodriguez Pereira. Ta un lès hopi bon. Nos a siña kon hasi masashi, relax massage, tambe nos a siña scrub. Esaki lo por yuda nos hopi bon den nos bida pa nos sali padilanti i ta independiente. Un bia mas masha danki a ta un brasa duru pa bo Minister. Bon dia bon dia, awe wenta mi kier a yama un danki na señora Minister Larmonie Cecilia pa e oportunidad cu ami y mi grupo di Pasapalu y Boca Dushi cu nos por a bini e curso pa nos por siña traha pasapalu y cosnan dushi. E ta un experiencia hopi tremendo cual nos ta siñando cosnan maravilloso y nos ta yama danki pa e oportunidad aki. Pasobra sigur e oportunidad aki nos lo bay usele pa nos por progresa den bida. Masha masha danki mi ama señora Larmony Cecilia di parti di ami y mi team di Pasapalo y di Boca Dushi. Danki di curason. Ayúdame a ver, yo quiero saber lo que debo hacer. Muestra el camino que debo seguir. Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo. Mañana quizá no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Tú ya viviste entre los hombres. Tú sabes, mi Dios, que hoy está peor. Es mucho el dolor. Hay mucho egoísmo y mucha maldad. Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo. Mañana quizá no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Ora bo mira e kon kontentu e tur hendenan ki ta biniendo kurso e ta yena bo ku satisfakshon òf no minister? Sí, el a yena mi ku hopi satisfakshon pasobra mi ta bisa esei ta e motibu pakiko nos t'e. Esaki ta e motibu pakiko nos ta den e funshon. Anto nos a bin ta bisa diferente biaha e oportunidat ku pueblo di Kòrsou a duna nos pa nos por sirbi nan, anto esei ta lokual ku nos ke hasi, esei ta lokual ku nos ta hasi. E área ta amplio, pero nos anto saliendo for di Partido Nashonal di Pueblo, un partido kristian demókrata kaminda ta ta su su enfoke ta fortalesé hende pa hende por para riba nan pia, pa asina nan por take care di nan mes i nan famia, Esei ta e maneho ku nos a bin ta hiba. Anto ta p'esei ora m'a m'a tende di e proyekto aki, Kurso di bo soño, ki mas bunita ta di por yuda un hende para riba su pia dor di siña i hasi algu ku pa e ta lokual ku e ta tin gana di siña i hasi. Ta p'esei mi ta bisa, nos no ta sintá den e funshon aki pa nos mes, pero nos t'ei pa pueblo di Kòrsou i ta p'esei mi ta sumamente kontentu di mira e e smile riba e kara di e kursistanan. E dia ku ta tin e e dia di informashon general, ora m'a drenta ku m'a tuma nota di e kantidat di hendenan pasobra wak bo ta hasi un bo ta duna bo aporte pa un proyekto kristalisá pero bo mes komo minister no sa ta di ki embergadura. Kuantu hende ta sintá den e nesesidat. Dus ora mi a drenta den e sala pa mi tabata ta tòg un un sintimentu di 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 kontentu ku tin hende. Pasobra hopi biaha nos ta papia di hende na Kòrsou, nos ta papia di hende sin papia ku e hende. Di mira ku e kantidat di hendenan ku ke un oportunidat den bida. Sigur. Anto esei a nos ta brinda nan atraves di e Ministerio di Asuntunan Sosial. Ey un saludo nos ta probecha tambe di manda pa Magali Casimiri Natoland mi ta bo sa mi ta mi ta sa mi choka Natoland bo sa no mi ka sa mi ta me manda un un avion pa choke pa mi Lincha Ascencion anto pa Krans Adrian ey Krans mi ta mi ta me parti e locual ke la pone mi ta partie pa mi kune mitar pa mi mitar pa bo bon dushi Esei ta pa Krans Adrian. I no, inderdaad. Anto ta danki Dios no minister, bo sa mi ta contento cu pasobra mesora bo mesa hende, bo sa bo no ta capi scapa di hende, mesora cu nan mira bo ta epa minister, bo sa bo no bo no ta capi como den hende. Binti aña pasa ora mi tabata duna un chance anto pasobra nos no ta tin duna un chance mas, pero ora bo tabata roga, sclama, casi pa bo lembe pa yudansa, anto mi tabata papia ku e tur ora den mi programa tambe ku ya e nan tabata extraño Tonita pero kon bin gobierno no ta yuda bo mi no sa pasobra bo no sa ki nan ta tene a lag'i tene of kiko nan ta kere of kiko ta kumini nan kere anto bo tabata kunsumi rabia tur dia awor bo ta haña un oportunidat ta sali un minister for di somewhere ke yuda simplemente Antonieta pero ya mi ta keda e duna un chèns pasobra mi ta stima yuda. No ta politico ene ta haci. Awor ta danki Dios minister cu n'ta awor aki for di nada ba acerca mi. Danki Dios ta for di den comienzo ba acerca mi cu un hende por papia di un hende cu no tin gana di papia pasobra si nan tin gana di papia nan ta papia toch pasobra si nos ta bon den dje papia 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 pa loco. Pero at least anto ami ta bay mas leu. Si minister a acerca mi mes pasobra ta eleccion. And so what? Pasobra esnan ku ta tei ku mi a aserká, ku mi a sinti ku nan na mesa, mi a kere den nan, nan no a yuda dun'é un chèns pa yuda komunidat ni promé, ni despues, ni ora di elekshon. Ke mi ami ta mira el e otro, mi no ta, wak, ta mesun kos ku un ehèmpel, señor minister Van Heijndor a pidi mi yud'é ku koe skol. Awor ta pasobra mi ta huntu ku señora minister Larmonie mi no por yuda Van Heij, señor Van Heijndor? No! Mi ta yuda ku, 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 mi ta yud'é tambe, pasobra un ta Antonieta nan ta yudando, ta e pueblo eifó. Awor ta kinan ke bisa mi ta, mi tar ta vota minister anto mi tar ta vota Van Heijndor? Bo ta komprende kiko bo ke men? Nan no ke mira tambe na e kosnan a Hende, pasobra no tur hende ta mester un kos, pero nan ta gusta ora lo bo ta lembe, ora bo ta limosná, anto danki Dios semper, semper, señor minister, m'a limosná pa e komunidat efo ku ta kere den duna un, a kere den duna un chèns. I te awe ku mi tin simplemente Antonieta, mi ta ketu bai ta yuda, mi ta ketu bai pa duna, pasobra e programa ta siña bo yuda. Te kos ku ta biba den bo, òf je hebt het òf je hebt het niet. Dus mi no tin kunes ku ke, ai ta pasobra ta elekshon, no, lag'é. Pasobra ta dor da ku ta elekshon e ta bon. E ta yuda esnan di kurso di bo soño ku no hende, tur hende a laga nan soño. Sí, pero bo sa ki ta pasa, Antonieta, ami no ta para ketu riba e e e remarkenan di sierto grupo, di sierto hende. Paso, wak, Ami a siña den bida nunca bo no ta haci bo. No, precies. Ora bo keda sin haci, ta reclama bo pasobra bo no haci. Ora bo haci, ta reclama bo pasobra bo a haci. Ami ta bisa, dar ora mi a drenta politica pasobra kere mi, politica mi no a pensa nunca cu lo mi a drenta den dje. Pero manera mi ta bisa, Dios ta move den maneranan misterioso, anto e ta piki un hende, e ta pone un kaminda pa e por hasi su trabounan ku pa e e ta mira ku tin ku tuma luga. Anto ora mi a drenta den e arena, mi no a drenta pa mi mes, pasobra mi a traha semper, mi a hasi tur kos, pero bo ta mira hopi kaminda ku bo por yuda. Awor hopi bia ora mi ta tende tur problema ku tin na Kòrsou ta Minister di Asuntunan Sosial tin ku handle, ok, nos ta bai handle tur, Pero mi ta bisa, ta problemanan ku ta tin años riba e pais aki. Korekto. Si nos a atendé ku nan, nos no ta yega, nos no ta awe kaminda nos ta. Pero ki ta pasa, na momento ku bo ke atendé ku nan, tin hende ku no ke bo atendé. Juist. Ke pa e situashon keda mesun Asina. kos. Dus ami ta bisa simpelmente mi ta hasi mi trabou. Si. M'a drenta, mi tin ku atendé ku e parti kon ta fortifiká hende, kon ta atendé ku nan situashon sosial, kon nos por yuda, kon bo ta mira ta rapòrtnan ta sali riba mesa, sí, pero tin hopi problema ku esaki. E rapòrt tin kuarenta aña pasá. Awor bo ke pa ami hasié den kuater aña. Awor, awor. Mi tin ku kue tur e problemanan ku a sleep yega te akinan atendé ku nan. No, nos ta atendé ku tur. Ta p'esei dia mi a mira bo na televishon ta grita, ta sklama, ta ta kosa, m'a hisa mi kara pasobra mi ta trahando. Pasobra kere mi, mi no ta konosé Antonieta. Anto mi no mester konosé un hende pa mi mira ku e hende ki ta hasiendo un trabou na bienestar di komunidat i kon nos por empoder'é pa e sigui hasi e trabou pasobra eigenlijk ta esei nos te un ta gobièrnu mes tin ku hasi tur kos. Ta p'esei bo tin bo tin e e sosiedat sivil ku hopi bia te ta hasi e trabou na nòmber di gobièrnu. Ta p'esei gobièrnu tin e struktura di supsidio. Ta gobièrnu mes ta wak hende grandi, nos ta supsidiá instansianan privá pa wak nos hende grandinan, nos ta supsidiá pa wak nos muchanan, nos ta supsidiá pa yuda nos hendenan ku kuminda. Pero ta p'esei mi tin ku haña e sosiedat sivil si pa hasi e trabou. Anto komo komo e ministerio nos ta den e maneho, e vishon ku nos tin kual ta empoderá hende pa nan yega na un trabou, yuda nan kaminda nan mes no por. T'esei ta nos responsabilidat. I ora nos hasié, tambe ta robes, pero eseinan, niun di eseinan. Tur mi ta pone un banda, pasobra mi ta bisa, t'esei pueblo a duna mi e konfiansa pa mi bai bai hasi trabou. Pues ora mi a mira bo ta sklama, mi di ku mi sekretario no rabia, bo por yama e señor ei pa mi. Bo por yama e señora loko ei Bo pa por mi. yama e señor ei pa mi, invit'é na un reunion pa mi por komprondé ta kiko ta pasando. Anto sin gaña, ora mi a sinta ku bo na mesa, mi a haña bista di hopi kos ku gobièrnu mes no tin bista riba dje. Pasobra hopi bia bo ta tende, bo ta mira den notisia, ta bai a saka un un situashon sosial den un kas, pero e kas ta den un bario. E bario hendenan tin bisiña, e hendenan tin, anto un gobièrnu sinta hopi leu no ta mira kada detaye i ta p'esei mester tin hende ku ta trese eseinan na atenshon di gobièrnu, anto gobièrnu ta tuma un medida pa drecha e situashon i sòru pa e situashon ei no sigui bini dilanti den e pais aki. Ta manera Mi ta menciona esaki numa, anke cu por ta minister bisa mi no, su minister no ta ke pa e cos bira popular. Luna pasa un señora ta yama mi, e señora ta bisa mi Antonieta, el a eigenlijk yama Gino, el a yama Gino, señora ta bisa mi, ta bisa Gino cu e tin sinku yu, e no por mester sa, e ta na estado pa di seis, e ta bisando Gino ta bibando den kas pasobra ya e no ta hunto ku e tata di e yu mas, nan a kore kuné for di kas, e tabata keda serka e suegra, bon mi tambe ta bisa mi ke ben fe mi asuntu bo tin sinku kos situashon ta teribel bo ta na di esun di seis ya no ta mi asuntu, ta bo altar ta bo mester sa kuantu sakrifisio di misa bo tin riba dje, anto ku nos por a yud'é pasobra el a el a bai biba den un Un hutje, e no tin e bentananan, anto e vloer ta tera. Mi di ku Gino, bisa nan ku mi no tin mi no tin duna un chèns mas. Pero dado momento pasá mi no kon di ku mi tòg bai tende. Anto mi a kuminsá kòrda riba e mucha muhé ku mi a yuda un par di aña pasá kon e yunan, un yu e yu di ocho aña, Antonio ta yuda nos no, Antonio ta yuda nos. Bo sa, mi di, bo sa mi di ku Gino ban wak e situashon luna pasá. Ora m'a bai wak e situashon, bo sa bo ta haña duele tòg, foral pa e muchanan. So eigenlijk bo sa bo ke kue mene un kandal pa bo kadená un kos di na e señor di su kurpa, pon'é na kandela, na no kandela, pon'é na kadena. Pero ya, ta mi asunto pasobra un ta seba bin wak, pero bo mes sa mi ta keda si opservá. Bo sa mi haña duele pasobra e muchanan, ay no tanta, tanta yuda nos, tanta por yuda nos, tanta yuda nos. Awor ami sa, mi di bo sa laga mi bel minister Larmonie tog. Mi di kuné, señora Larmonie, mi no tin dun'é un chèns, mi no tin nada, pero mi ke pa señora ban ku mi ban wak e situashon tog. Bo sa tog, tog. Ora e señora Larmonie Cecilia bisa di ok, nos a ban. Kuchi, kuchi, bo sa wak ta mi ta kont'é, pasobra e manda mi kont'é, ta fe, mi tin kuné skeraba, pero mi ta kont'é. E ora nos a bai wak e kas. E ora ei señora Larmondito Nita bo sa, bo mes a kohe gobièrnu ku kiko kiko, mi no por yuda e famia aki, Pero mi ta saka sèn for di mi fe di mi, su mes sa ku di su kasá, pa no sikiera pone e pida bentananan, anto ku un bo sa, hala un tiki vloer. Bo sa tòg pa bo bisa ku nan por biba nèchi, pone un tiki kos den fishidèl, pone un pida stof, bo sa kon, pa nan por biba nan bida. Awor, te ora bo ta bisa, bo no tin, bo no tin, bo no tin duna un chèns mas. M'a yega di bai ku hende, m'a yega di bai ku minister, un minister, mi no ta menshoná nòmber pasobra mi ta hasiendo polítika, pero esnan ku ta wak mi programa fielmente sa, drenta ku e e minister den un bus ku ami a paga, nos a kore pa mi mustr'é kiko ta pobresa, pasobra tin bia bèrdat komo minister bo ta drùk, bo no por ta tur kaminda pareu, m'a bai mustr'é. E nena a pidi mi, ta tin un de kas a pidi mi, Antonieta, mi no ke bo bo bini ku minister na mi kas. No, pero e ta biuda, ta mi a bin kuné. Antonieta, mi no ke, ma drenta kuné tòg. Te awe e minister ei no a yuda e famia aki, te awe nan ta tira e koi na mi kara ku Antonieta ba ba bisa mi di no laga mi, no laga e minister drenta, ba laga e drenta tòg e no a yuda mi. Ke mi awor aki, ami ta bezig yuda e otro famia ku no tin niks mee ta maka, no no spanta, mi ta bin pusha minister kuné. Ta mi responsabilidat, su minister no ta tin e tempu ei, pero e loke ku mi ke trese dilanti ku bo sa minister bo ta mi ta gusta yuda, anto bo sa mi ta apresiá ke minister por ta rabia un tiki awor ku mi ta menshoná e pida di luna pasá, pasobra nos a primintí ku nos no ta papia, pero ya ami mi bo kon por para, mi ta bisa tòg pasobra tin bia hende mester sa ku Bo sa ku mi no tin duna un chèns? Anto e momento ku tòg ku mi a aserká minister, minister a bira bisa mi, Tonieta, gobièrnu si mi no ta bai hinka nada pasobra si bo yuda unu tin hopi hende ta riba lista, pero mi ta hasiel ku mi sèn. Bo bo mester hasi ora nos ta kasá nos ta kòfia òf nos hòmber tambe so di kasá nos bo keda sin kòfia òf afó. Ya, nan mester kòfia òf afó. E ora ei minister huntu ku su kasá Di mes pa bisa Kees tambe ke men den nos kuater kon ku bai bini e hendenan ke aña nan vloer e mucha nan aña nos tabata tin kama ke eseinan ke men di no nan ta biba bo e uniko kon m'a bini señora señora no rabia m'a bini despues ora m'a bin wak ku tur kos a keda nechi m'a bin ku un kandal mi di ku nan bo kaba kandenai lokual ku bo tin ku kandenai pa mi hasi ami un fabor pero ta kosnan ku tin ora hopi bia minister nos ta keda ketu pero Wende no ta komprondé, bo ke traha ku gobièrnu no ta pa abo mes, bo ke yuda ifó, bo ke yuda e pueblo, mi ke papia di pueblo di Kòrsou, pasobra no ta tur, pero esnan ku sa bati na mi porta sa ku nan ta e masa si. Sí. Pa nos ta p'esei mes wak dia nos a sinta ku nos a a bai ku mi pa mi wak un situashon sosial na Kòrsou di un kas, ta p'esei nos a kuminsá ku e e proyekto Quick Fixes, kaminda esei ta kanando e tin e tin mas ku Dos aña ta kanando, anto awor aki nos ta bezig pa pa sak'é pa pueblo di Kòrsou wak. Pasobra hopi bia pueblo di Kòrsou mester sa e realidat ku sierto di su siudadanonan ta biba den dje. Pasobra kere mi pa mi mes e tabata un eye opener. Ora mi a bai kas di di e personanan mi ta bisa wow tin hende den e komunidat aki ku ta bibando na e nivel aki. Anto e proyekto aki nos ta, si mi ta bisa si tin un proyekto ku mi ta orguyoso di dje, ta esei paso ora mi bai kas di e personanan bo ta mira e satisfakshon den nan kara, kon nan ta sinti ku ku kiko e kambio di e ambiente ku nan ta biba den dje ta nifiká pa nan. Anto nos ta bezig pa nos por dokumentá, nos a dokument'é, pa nos por mustra pueblo di Kòrsou. Pasobra eigenlijk te esei nos tin ku hasi. Pero awor semper tin hende ku ta bai bisa bo, sí, pero ya, e hende ta su ta su problema ke ta den e situashon, pero mi a kere ku nos t'ei pa yuda un pa yuda otro. Anto esei e ministerio di SOE ta para p'e. Nos ta yuda esnan ku nan mes no por yuda nan kurpa. Anto eseinan nos tin ku identifiká kiko nan ta, p'esei nos a bin ku un maneho kaminda nos ta wak kon nos por fortifiká tambe e forsa di kompra di kada famia. Awor mi por fortifik'é De la noche a mañana djaki te aya, pasobra mi tin ku tene kuenta ku mi realidat finansiero tambe, pero nos a bini ta trèk e proyektonan ku bo ta hasi un kambio den bida di hende. Pasobra ami ta bisa te esei nan a pone nos p'e pa nos ta einanan. Anto si mi tin ku traha ku Antonieta, si mi tin ku traha ku Buchi, si mi tin ku traha ku Jan, no ta problema. E kousa mester keda sirbi. Korekto. E kousa mester keda pa esnan ku ta den nesesidat, esnan ku ke bin dilanti, esnan ku ke Esnan ku mi yudansa. por yuda pasobra ami ta bisa semper mi ta deseá pa un hende loke mi ta deseá pa mi mes. Sí. Awor, m'a komprondé tòg, señora Larmonie, ku pa e asuntu di temporada di skol, hendenan tambe ta bai, esnan ku ta koba ònderstan tambe ta haña un Ta bay un cos ey. Sí, nan a a hañ'el e dia 26 ultimo. Oh, Nos a min a kofo. nos a bin ta bin wak tur e ma tur e e e nos bisa semper mi ta puta kita e palabra voorziening na na papiamentu tur e voorzieningnan ku nos tin nos a bin ta wak nan i indeksa nan teniendo kuenta ku e ku bo ta mira ku ta tin inflashon. Anto pa sèn di paña di yu Ta mas ku. Sí, Mi no. por bisa bo ta kuantu aña nos no a subi e e sèn di paña di skol. E uniforme, no? Anto sí, anto kada mayor ku ta kobra ònderstan tabata haña shen florin pa nan yu. Anto yora nos a subié e aña aki, nos a hasié dos shen florin pa kada yu. Ke men nos a subié ku shen florin. Awor mi ta tende gritonan den komunidat si e no ta sufisiente, Sí, nos tambe sa ke no ta sufisiente, pero e ta mas ku e shen. E ta mas ku e shen, no? Ke men tin ora nos mester, ami semper mi ta bisa, nos tin ku keda gradesido ku e tiki ku nos haña, pasobra nos tin ku tene kuenta ku e ku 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 e panorama den su totalidat, anto ora nos a subi di tur e personanan ku ta kobra ònderstant dia 26 ei, nan haña 200 florin pa paya di yu. pa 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 e skol. Anto nos a bisa tambe, pasobra dor ku tin hopi organisashon ku ta duna tas, aña pasá nos mes a duna tas ku kontenido etsetera, pero bo ta mira hopi mayor ta bisa bo si, pero e yu mester paña. Anto nos a bisa ok, nos ta mirando ku tin hopi hopi otro organisashon ta entrega tas, laga nos ban subi e sèn di paña e skol. Anto si nos mira ku tin mas hende ku Tòg, apesar ku tur e partimento di tasnan ku ta tin ainda tin nesesidat, nos ta wak yori ku kiko mas nos lo por yuda e famianan pa e mucha por bai skol. Ya e ta sintié ku ora e yega skol e tambe e tambe ta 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 tin un paña, un uniform nobo ku no tin ku mira e diferensia entre di dje, eksaktamente su situashon sosial. Dus e p'esei nos a traha riba e subida di di Sèn di paña skol. Men kon ku bai bini e on e nenan ku laga nos ser sinsero e onderstand trekkernan e aña aki a sali hopi di bo. Pasobra aparte di e mayoria por haña oportunidat di bai e kurso di bo soño, pasobra no ta tur hende ke keda den onderstand. No. Bo ke sali, tin un momento bo ke sali, bo ke bo ke tin bo negoshi pa bo mes. Mi ta bisa semper, E lokual ku bo ta hera understand bo no por biba kuné. No. E su meta no ta pa bo biba kuné. Juist. Su meta no ta pa ta un salaris bo ta haña, anto bo ta keda kas, anto yo no. E ta un provishon pa bo hañ'é, anto nos ta forma bo pa bo bai traha. Korekto. Anto yora bo por gana un salaris Sí. ku bo por hasi muchu mas Kuné. kuné den bo bida. Sí. Pero e no ta un entrada ku bo tin ku bisa, ah, mañana understand mi ta keda sinta gobièrnu, ah, Mi mester kas gobièrnu, mi mester, no, ta esei ta e meta. E meta komo komo ser humano ta pa bo laga e ser humano sinti ku te mes, eigenlijk na promé lugá te mes tin ku karga su responsabilidat. Pero tin hende ku no por, bo ta yuda nan para riba nan pia a traves di kurso di bo soño, duna nan e formashon pa nan por Yuda nan mes, anto yori aki rato ke ke mi sa bo, nan no por ta doño di nan propio negoshi. Ta pone mi kòrda, señora minister, ku bia pasá tabata tin un señora tabata bai lès di kapsalon no Gino? Di pelukera. Anto señora Ina ku ta mama di Faina, ku tabata duna lès di den kurso di bo soño tambe bia pasá, tabata duna nan lès. Awe señora Ina di mes e no tin kende mas asina grandi awor aki, pero e ta bayendo lès serka un di su kursistanan ku a habri su kapsalon ku tabata kobra ònderstant. Dus mai bo awor aki ku ora e grupo aki kaba lo tin hende ta sali sali for e ònderstant kuminsá nan mes negoshi sea ku ta di uña òf ta di masashi òf ta di kabei òf ta loke sea pasobra esei ta intenshon. Esei ta intenshon pa nan por a ta yora e botin mester atraves di e Ministerio di Ekonomia ku tambe nan tin e maneho pa yuda empresarionan nobo, pa yuda nan kon tin ku set up nan negoshi. Awor aki mi a haña chèns imaginá bo di hasi kabei, anto yora mañana Dios ke mi ke habri mi kapsalòn, mi ta haña formashon pa yuda mi kon pa bira un empresario. Mañan ku Dios ke ami tin hende den servisio. Ami por duna un otro hende chèns den mi negoshi. Esei ta e vishon ku e gobièrnu aki ke hiba. Kon nos ta hasi yuda un hende ku no tin e e ku ta den ònderstand òf kisas e no ta ni den ònderstand pero ku ke tin un dia ta anhelá un dia pa tin su propio negoshi, dun'é e chènsnan, dun'é e oportunidatnan. Anto ta p'esei nos ta ei, ta p'esei nos a bisa pueblo por fin ta bo beurt, ban duna pueblo. Anto e maneho ei kere mi nos tin ke den tur área. Awor aki ta riba e parti di yuda nan, nos ta yudando esunnan ku tin mester di yudansa pa ku drechamentu di nan kas. Aya banda nos tin e e Kasnan ku nos ta traha pa esnan ku mañan ku Dios ke por haña un oportunidat ora tin un situashon perkanse. Nos tin noodwoning aki ban ke mende ta un maneho bo tin ku mira e un maneho general anto den dje bo ta sigui yega. Mi ta stroba minister e asuntu di e drechamentu di kas tambe ta bayendo hopi bon bia pasa ku nos a sinta e nenan ku e grupo anto ku ami a duna pasobra ora bon ta mi ta hacié pasobra mi no tabata bouwkunde ni nada. Pero e grupo mi ta kòrda ku nos a sinta den reunion huntu ku hendenan di. Nos ta tin hende di asuntunan sosial, di nos ministerio, nos ta tin hendenan di FKP, nos ta tin otro organisashonnan. Ku mi a sinta ku nan huntu ei. Tur ta ranka na minister. Korekto. Tur sinta huntu. Awèl mi tabata tin un 45 hende ke men kasnan dene nan kuminsá ku ta tin wòrdu drechá, anto mi ta kòrda m'a entregá nan na e mener, mi ta kòrda su nòmber awor aki. Meneer Marta di Reda Sosial. Sí, meneer Marta di Reda Sosial. Oh, e ta bieu mi tambe ta birando ku mi no ta kòrda su nòmber. Meneer Marta di Reda Sosial. Awor aki ongeveer un trinta e piko hende di VBA pasa ku awor ke yama mi, bisa mi Antonieta, Nechi nechi, mi no alcansa di pasa cerca di un 30 e pico, ma pasa cerca algun un diferencia total. Ke meni, mi ta asina contento pasobra mi ta bisa e cosnan ta cana toch. Anto ta exigi mi ke meni bo ke traha cu, mi ke traha cu, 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 un ta pa mi. Ami, dushi na mi no mester nada, Dios a bendiciona mi caba, mi ta bon. Gracias na Dios Todopoderoso, Dios ami no mester, pero mi ta asina contento cu den e despues di e binti aña tin un, un, un persona Como como minister Larmonie Cecilia a acerca nos pa nos por yuda efo. Pasobra esei ta haci mi contento. Ami no esei nada efo. Ban yuda pasobra cu ta yuda alsa calidad di bida. Sí, anto bo sa kico ta pasa? Nos ta hañando, nos ta wordo acerca door di diferente organisacion, nos ta traha cu diferente hende, pero aparentemente tin un cos na Corsou cu ora bo cuminsa traha cu un hende, no, e hende no. Sí. Ora mi bai bai, no, esaki, esaki no. Of, anto ami ta bisa tende, mi ta traha cu tur hende. Correcto. Ami ta un persona, mi ta traha cu tur hende. Bo por ta di coalicion, bo por ta di oposicion, bo por tin otro vision politico, e no ta bai pa esey. Sí, ta bai pa hende na info cu tin mester. E ta bai pa e hende cu tin mester. Anto, como un hende, ami ta considera mi mes hopi yong den politica, Kere mi. Anto mi ta bisa e kos aki tur bia, mi ta bisa na politikonan tambe, nos mester wak e pueblo, no nos, no mi partido, no ke ta nifiká pa mi. Pasobra si mi hasi e trabou bon, outomátikamente hende ta vota pa bo. Hende ta vota pa bo outomátikamente. Mi no tin mester di pidié nada, mi no tin mester hiba un kampaña di miyones ku mi no tin. Mi ta bisa nan bia pasá m'a kana ku mi bos den desierto, m'a pidi hende duna bo konfiansa, anto mi ta presentá bo e resultado di mi trabou. Enton esei ta lokual m'a hasi i pueblo ta keda konfia den bo ku bo ta hasi e trabou. Anto yora nos ta sigui traha. Awor aki kere mi ora mi mes a bai den e proyekto Quick Fix esei, e tabata un eye opener pa mi, pasobra wak bo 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 ta biba na Kòrsou pero bo no ta tur kaminda, bo ta semper bai bo ta den bo propio gremio. Kebe ora mi a mira ku tin hende na Kòrsou ta biba den kas sin un baño, hende muhé ku tin ku hasi nan shushi den mondi, pa mi e kos ei tabata ta, ta kiko nos ta bezig kuné riba e pais aki? Ora mi mira hende ta drumi anochi ku nan yunan den outo pasobra nan no tin anto mi tin un bia mi ta buska moda di pensa unda nos unda nos koheshon familiar tambe a bai pasobra imposibel mi tin un ruman ku tin un baby e por ta drumi ku su yu den moda kisas mi kas no ta grandi pa drumi pero mi por ofrese mi flur di kas pasobra ta asina nos a lanta. Pero e kos ei no t'ei mas, anto tur hende ta na nan manera ta bisa, na aan hun lot overgelaten. Iedereen aan zijn eigen. God Anto voor bo mester iedereen. konosé un hende ku por yuda bo. No, nos no tin mester konosé bo. Sí. Nos ta hasi e trabou. Nos a Korekto. bin pa sirbi komunidat di Kòrsou i esei nos ta hasi. Ta p'esei nos focus ta ketu bai riba e trabou. Sí. E parti otronan ku hende ku ta grita, ku hende ku ta zundra, ku hende ku ta bisa. Ai no yu. Kere mi, mi ta mi ta hasi mi orashon tur dia, mi ta mi ta pidi Dios bendishoná nan tur, pero nos ta sigui kana un kaminda. Pasobra bo no por kana diferente kaminda. Tin un persona ta puntra unda e tienda di amor a keda, e no ta bini mas, e tienda, e toko di amor, e toko di amor ta december sa si. Aña pasá nos no hasié, pero e aña aki ku Dios su poder for di mal i morto, toko di amor t'ei bèk manera ta kustumber. E toko di amor t'ei, ami ta bisa. Nos ta hasié, nos ta hasié, anke ta nos ta hasié huntu. E toko di amor. Anke ta huntu nos ta hasié. Ai, nos ta hasié. Kana buska, wak un kremchi aki, un kremchi. Ai si, boso koe tambe tabata otro kos. Toko di amor, kurso di bo soño. Ta kosnan dushi. Selebrashon di nos hende grandinan mene aña pasa ora minister bisa mi 250 hende ku minister yega ya. Sí, no. Semper bo tin ku hasi di mas. Pero ata ta mi ta bisa bo, Dios no ta hasi nada por nada. E dia ei, ma ya, ya, jammer ku mi no por ta tin personalmente. Mi mester, ora mi a wak mi di atrobe ta Antonieta. Ai si. Simplemente Antonieta. Ta bisa awor mi di mi ta nek tur hende, no? Mi ta dale simplemente Antonieta pa nan verwagt nada particular. Gewoon simpel, pero kon nan ta bin bidi. Nos tin ku, nos tin ku siña Antonieta si e parti di ora mi bisa ta treshen. Ta treshen. Ta treshen. Ami konosé kos ei yu. Ami, pues a no minister, nan ta Gusta mi lokura. Bo sa, nan ta gusta mi lokura. Mi ta ripará ene nan ku sa ku mi nos ta yuda di bèrdat. Ta p'esei awor aki, danki Dios un ta wak minister aserká mi, danki Dios ku ta foi promé na ya ku nos a pone e e fiesta di nos hende grandinan. Nos a pone e dia di mama di e muchanan ku di Down syndroom. Ke meni asina tantu kos, mi a keda kontentu ku mi por hasi pasobra te kos ei mi tabata pidi Henter e tempu, yuda mi pa mi yuda huntu nos yuda e komunidat ku mester. Sí, no. Ta p'esei nos ta hasié. E ta bai pa polítika, e ta bai pa nada. No. Mañan ku Dios ke si mi no ta den polítika mas, anto ami ta bisa semper, fo'i polítika mi a yuda semper. Korekto. Den polítika mi ta yuda, ora mi sali fo'i polítika tambe mi ta sigui yuda pasobra e kos ta Abo, e kos ta ami. E mi kesa mi ta manda un wene ku avion no seka net Holland no pe laga mi na pas bo sa. E ta blo buska mi guera bo sa no minister. Si. Un un perso mi no konosé personalmente pero riba Facebook Nat Holland awor ke Antonieta afspraak is afspraak vraag aan James Bond bo sa kon. Si. No bo sa nos ta nos ta Mi ta bolbe bisa, e curso di bo soño ta un exito, anto einanan bo ta mira e necesidad cu tabata tin. Pasobra ban pone cu minister a dicidi, bo sa Antonieta, mi ke ban, mi ke ben pone, SOA ta para, nos ke bay pone curso di bo soño. Imagina bo cu nos, ora minister a bini, tabata dies hende so interesa. Dios fu einan bo ta bisa, ey no, ta cu loco Antonieta papia cu mi. Pero ora bo yega bo a mira e interes, anto te awor aki, E interes pa nan ke por logra pasobra nan ke sali for di e mundu di onderstand of nan ta kobrando ta job nan ta kue. Sí, of nan ta kobra sueldo minimo ku nan ke bai mas Nan ke bai mas dilanti, dikon no por? Anto pa esnan ku awor aki m'a mira ku ta tin a tin pa ke me kos no pa e masa no masashi, masashi ta ful ful. Pa pedicure, si bo ke hasi pedicure, manicure. Sí, pasobra dor da ku tene ta pidi e un les promé, pasobra bo tin mas di hasi keuze eerste ku tweede, anto awor aki nos tin, mi kasa ta dos lugá pa pedicure ku manicure, Chino bo number, basta bo ta kue, number ku bo ta kue, manda sinku djesun, ochenta i nuebe djesinku, sinku djesun, ochenta i nuebe djesinku pa pedicure manicure, pasobra nos ke mira nos lesnan Yen, kargá manera tur e otronan, manera kushinamentu di Tola Chicken. Ey, no tin lugá. Ata, ata chicken, kitchen, Tola's Kitchen. El a kushiná galia, ma dale Tola Chicken. Tola's Kitchen. Ey, mira aki, no tin lugá, full. Uña, full. Pasapalo, yen yen. Ke bende un lès meinta, un otro un grupo atardi, otro un grupo anochi. Bon, Ke men di bon, pa bon. pa perdá. Pa dia tin Sí, tres, tin tin tres, tres ok. diferente di grupo. Ma Ke keda men di pasa un de dia Sí, nan aki, sí. esnan di di dreadlocks ta kla, ke Sí. men nan sí pasobra dreadlocks bo ta hasié den un par di siman, den sinku seis dia. Pero hopi bunita e Sí. dreadlocks e ora mi a wak e. Hopi bunita, anto ta un un kos ku ta hopi pidí. Sí. Anto m'a komprondé ku bo ta paga basta pa na dreadlock Basta pa bo kabei. drech'é, pa lab'é, pa desinfekt'é. So, mi ta sa ku ta tin ku desinfektá, pasobra mi ta kere dor a ke ta keda tur wantá wantá pa pa e líkido di desinfekshon bai den dje. Bo, e ta manera pa stali un peluka. Bo kere ke mi biba esaki manera stali dreadlock? Sí. No, ma era hopi net. Pero m'a mira ku ta tin bia ta tin dos hende ta traha den un kabei. Sí. Pa bo por kaba. No, eigenlijk pa modelo. Pasobra bo sa tin ora bo a wak, bo por duna un les ku boka, pero ta e práktika ta importante. Sí, sí. Anto di no, nan ta ta us'é komo un hende komo modelo, pasobra nos no tabata haña hopi modelo. Si tin hende ta wak awor aki ku ta bisa nan nan ke nan ke ta modelo, Yama Gino na sinku diesun 89 diesinku. Awor minister, bo ta tende tin ora hopi hende ta papia di hende grandi, e penshonadonan, nan ta blo ta puntra ku tin kopa nan, pasobra awor nan ta bira yalurs, pasobra nan ta tende ku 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 e ònde sta nan un kos ei, awor nan ta pidi kiko nan ta hei pa fiña. E ta un grupo ku kere mi, mi tin nan hopi na kurason, mi ta bringando masha duru mes Pa wak kiko nos por hasi, pero esei ta un kos un tiki mas, manera mi ta mete un tiki mas ingewikkeld. Sí, ingewikkeld. Pa mi por subi e AOV, pero mi ta bisa nos a nos a subi e toelage ku tabata haña e nan a haña aserkamentu di un grupo ku tin mas ku un penshun, pero e ta bisa e no ta dje tantu ei, dikon e no, pero einan nos tin ku bai hasi un kambio di e lei pa wak. I e kos ta kon mi ta hasi kontrol'é pasobra por ta bo tin un tiki derbei pero ya una dor ku bo no ta paga belasting riba e tiki ei pasobra loke ku bo ta haña no ta sufisiente ke men e ta un tiki mas ingewikkeld pero mi ta pidi mi ta mi ta bezig ku e team ku ta asesorá mi pa wak kiko nos por hasi i nos ta trahando riba e e parti general di e oumento di aov. Ta unda ku mi yega prome kos nan ta puntra mi, nan ta mai unda mi bai. E penshun. Señora minister ki dia bo por yuda nos ku e e penshun di aov? Loke si nos a hasi kaba ta nos a traha riba e kambio di e lei di indexering di e aov pa wak ku nos por kuminsá sikiera indeksá. Pero e ta e ta kere mi, mi a bisa ta un kos ku mi a hinka mi skouder bo dje i nos ta sintando Ku ekspertonan na mesa pa yuda nos ku Paso, kalkulashon. tin hende ta bisa penshun di Aruba ta lastra for di Kòrsou. Si, pero kon bin e diferensia Si tan wak, bo sa, grandi? m'a bai Aruba bai wak, e no ta dje leu. So, si bo mira ora nos haña esun ku ta toelage serka nos, e ta yega mil i piko, na Aruba e ta mil doshen. Pero tin un diferensia hopi grandi. Wak, na momento ku Aruba a sali for di e konstelashon di Antias, el a tur e Personanan ku ta ta den e fondo di AOV, kòrda bo e fondo aki ta fondo di Antias. Korekto. Ta tin hopi mas tantu hende ta karga. Korekto, si, si. Ora e Aruba a kuminsá na sali, tur e penshon, tur e personanan ku ta den e fondo a keda den e fondo di Kòrsou. Si. A keda den e fondo di Kòrsou. Anto Aruba start su fondo nobo ku hende yòn. Anto na Aruba lokual ku nan a informá tambe, nan a bini ku un extra heffing. na entrada. Anto ke men yori tur rende ta yuda paga pa e. Nos a pone un kosina aki? Esei tambe ta un di e proposishonnan ku nos ta bai bin kuné. Pa bin ku un extra heffing ku ta bin. Anto ora e nan a haña nan hasi e extra heffing el a pone ku nan fondo diripiente a haña un kantidat di sèn. Anto lokual ku nan a hasi tambe na e momento ei nan a Dor ku nan ta tin hopi hotel den konstrukshon, nan a splika nos ku nan a buska mas ku 40,000 hende. Nan a tuma nan ku tabata hóben ku a traha. Anto e problema ku nos tin awor aki nan ta yeki dies aña. Pasobra yora e personanan ku nan a tuma bin biba na Aruba, anto ku e rubianonan, hopi di nan aki dies aña nan ta yega edat pa kuminsá kobra. Dus nan a kuminsá traha kaba riba e problema ku seka nos a bin Nan ta yeki di esai. Ke meni anto tambe e gobièrnu a ke men esei ta e motibu ku e èkstra heffing a pone ku nan fondo tin tin sèn. Anto yora nos a bisa esei tambe ta un opshon ku nos a bin kuné. E mi tin henter un tim ku ta trahando riba riba dje kaba pa wèrk uit pa nos por present'é na konseho di minister pa wak si gobièrnu ta bai di akuerdo kuné. Si mester subi e e boso bo sa kiko ta a pasa minister pasobra wak Tur kos ta subi den supermarket, pero bo salaris, bo penshun, eseinan ta keda men kaminda para e no ta bai. Ta kega un kaminda bo ta pega. So e e penshun ei bo tin ku paga bo lus, bo paga bo awa. Wak, Ta p'esei nos tin hopi hende ku problema tambe di salú. Pasobra wak, nan ta bisa, ok, kuminsá kome un tiki fruta ku berdura, pero ku kiko por kumpr'é? Ku e penshun, e salaris ei nan no ta yega. Wak, nos ta konsiente, keremi nos ta konsiente, nos ta hasi tur loke ku ta den nos man ku nos Ami no por tin ku koba hasi. penshun ainda, minister. Ami no ta koba. No, Ami a ami ba, ami a sa, ba ku ami sa penshun si kaba. yega. Serka mi kasá mi Bo ta ku ba ku penshun. penshun? Si. Ok, pero bo ta, bo yega na esun ku gobièrnu. Gobièrnu no. No, esei ta e e uitkering ku gobièrnu ta duna tur hende. Esei ta hopi bia bo ta mira, anto kòrda bon, e kantidat di hende, Si. anto na momento ku tur Kòrsou a bira outónomo, tur e otro islanan a sali, nan populashon ta mucho mas yòn ku di nos. Anto tur e Populashon ku tabata forma parti di Antias, ex Antias, ku ta di edat tur ta den e fondo di Kòrsou. Oh, ok. Bo ta komprendé? Anto Sí. t'esei ta e problema awor aki ku ku bo tin e kantidat di hendenan ku ta kobra anto ku e kantidat di hende ku ta Ku ta traha. aden, ku Ku ta ta ku ta pa traha pa paga e prima Sí. pa por sigui drai e sistema. Anto gobièrnu ta aportá tur aña ku bintisingu mion pero tòg bo ta mira ku mi ta kontento di ora maña yara ei kere si awor aki E fondo no ta den men, ke men di nos por keda garantis'é, pero nos tin ku traha pa buska un manera pa salbaguardiá e fondo, pasobra e fondo no mag, keremi e no mag disparsé, pasobra hopi di nos hendenan ora nan yega edat, esei ta nan úniko entrada ku nan tin. Ah, un hende, un hende ta splika, Donita por puntra minister, mi a tuma mi penshun ku 60 aña, dus aña pasá. a kuminsá ta duna tur luna 129 pa kompletá e penshun di ocho seis dos, na ocho seis dos, si? Pero awor mi a bin Hulanda, mi sa ku bo ta pèrdè e 169 di SOAW, awor mi no ta, e e, ku ta largu, pero awor mi no ta haña e 129 ku E no ta e shemi di nuebe ku Tony ta por punta minister pa mi. Danki. Bueno, si, segun mi e lokual ku e ta bisa ta ku nos a duna esnan ku tin un entrada so ku a tuma e penshun ku ku 60 aña, ke men nan a tuma e ku 60 aña, anto yora nan haña un rekorte di 30%. Anto yora a base di esei, despues gobièrnu a duna 15% bèk, nan a keda ku 15% kòrte. Esnan ku ta biba akinan nos a duna nan ku ta awe sorantin Foi binti binti tres nos a duna nan e 15% bek. Awe e persona ki a bai biba na Hulanda, esei ta nifiká ku e no ta biba na Kòrsou mas. Ke meni e rekorte, e lokual ku nos a dun'é ta un voorziening ku SOA ta paga pa esnan ku ta kobra na Kòrsou. Dus di mes outomátikamente no ta yele mas. Ok, tin un ta bisa bon dia pa bo i minister. Bendicion si minister por yuda nos aunke mi ta kere ta un hendenan di pension of ta di salario si minister por yuda nos topi bon cobrando 750 pa luna e ta keda den supermarket 606 of 6 pico paga tinu awa internet ta keda afo. Si, wak ta ta netamente lokual ku nos ta papia Si, ora di korekto. si ta aov so bo tin pa bo por laga nos bisa biba E ta, e ta, e ta, nos tur sa teniendo cuenta cu inflacion que no ta yega. Awor si ta AOV so bo tin como entrada, bo por haci un peticion na SOAW pa bo haya e un seis nuebe a seca. Ok. Cu bo ta yega den careda yora di mil y pico pa luna. Tambe tin otro posibilidad cu si ta esey so bo tin como entrada, a traves di SOAW bo por pidi subsidio pa awa cu coriente, cu ta yuda bo pa bo haya, bo ta haya cierto cube grandi depende e konstelashon di bo famia, bo ta haña sierto kantidat di kub di awa gratis, sierto kantidat di kilowatt gratis. Anto eigenlijk lokual ku bo ta haña, depende bo kantidat di famia, e ta yega bo nèt ku bo por bisa bo no tin ni mester di paga awa ku koriente den modo di bisa. So bo ta haña supsidiá. Tambe si ta esei so bo tin komo entrada bo por haña eksonerashon di sushi. SOA tambe ta paga e Esei pa bo ke tin un cierto otro nos bisa voorzieningennan Sí, beneficionan. ku SOA por yuda bo pa bo por manera nos ta bisa dal vla Sí, pa bo por sobrevivi. dal vla saka vla pa bo por keda Ta beri ba sobrevivi. awa. Sí, si ta den kas di gobierno bo ta biba tambe por yuda bo ku subsidio pa kas etcetera. Ke men di Aserká bo SOA na shete 24 53 segun mi sero sero. Shete 24. 53 sero sero òf shete 24 53 33. Segun mi ta esei ta e number di SOA. Wak kiko SOA por nifiká den bo kaso spesífiko. Ok. Bo mesa ora ta bai laga nos, pero tòg mi ke puntra. Laga nos bisa, nos tin awor aki nos ta den luna di ògùstùs ta bai drenta, ke men di hendenan ku ta kobra, bon hendenan ku kobra unda stan a tene kaba kiko ta lokual nan ku nan ta bai haña awor aki, un doshen pa uniform, salaris tambe di un hende ku ta traha tambe ta bosnan, un hende ta puntra Bosan por hasi algu tambe nes e minimo loon ei ku ta wantá mene kos ku ta den lus kòrá sin ke Bo bira no, e bèrdè. ta wantá den lus kòrá paso fo'i dia mi ta den sintá den e stul aki mi a sòru pa indeksá e sueldo minimo. Awor aki nos ta bai yega luna di ògùstùs kual ta e luna ku CBS ta bai wak kiko e inflashon a nifiká den e aña aki. Anto si e inflashon ta mas ku 2%, anto minister por bai over na indeksá e sueldo mínimo. Ya nos ta wara ougùstùs yega aki pa nos haña e sifra di inflashon pa nos wak si ta e ta mas ku 2% ku nos por bai indeksá e sueldo mínimo. Ke nos tin ku kuminsá e trayekto, ta un trayekto largu ku nos tin ku skucha tur hende den komunidat Ku tur hende ta bisa bo ku un realidat tambe ku nos tin ta ku bo ta mira ora bo subi e sueldo minimo un tiki ki bo ta mira ku supermerkadonan ta hasi mesora ta subi e prijs. Anto yora e nos no ta yega nunka bida. Mi ta kere ku komo komunidat, anto esaki mi ta hasi un apelashon, komo komunidat nos mester komprondé ku nos nos tur ta biba riba e pida baranka aki, nos tin ku hasi negoshi riba e pida baranka aki, pero nos tin ku tene kuenta ku tur hende tin ku biba si. Ke si bo ta hasi un ganashi awe di sinku florin, mañan ku Dios ke, si pasó e hende haña sinkuenta sèn èkstra, bo tin ku hasié seis florin, anto e hende no ta yega. E hende no ta yega. Anto di maske kiko nos keda grita, nos tin un merkado liber, maske kiko nos keda grita, Ta cierto toolsnan so minister tin den man cu minister por haci uso di dje. Dus nos ta bay wak kico ta bay nifica pa nos cuminsa e proceso cu si tin cu indexa sueldo minimo entrante prome januari 2025. Ok. Señor Minister, masha masha danki cu bo tabata tey. Pa nos ta un honor y un privilegio di tin Señor Minister hunto cu nos den nos programa. Pero mi ta pasa tog ultimo palabra pa e nos Loversnan di simplemente Antonieta. No, danki pa e invitashon. Nos t'ei pa sirbi komunidat di Kòrsou. Mi sa ku no ta tur ora nos ta kore sali pafó. So, bo sa mi tur hende mi ta traha, anto despues mi ta laga mi logronan papia pa mi. Esei ta mi manera ku ami ta hasiendo. Mi ta hasi mi trabou, despues mi ta laga mi logronan papia Pa mi anto ku esei pueblo ta hasi un eskoho si nan ke pa bo sigui yuda nan òf nan no ke. E ta un libertat ku nan tin, pero nos ta saliendo awor aki pa mustra pueblo di Kòrsou e konfiansa ku nan a duna nos kiko nos a hasi. I simplemente Antonieta, danki pa e oportunidat ku bo a duna mi di mira e parti manera nos ta bisa Kuru di nos komunidat, pasobra el a habri mi wowo ku a pone mi bai traha dirigí den e direkshon ei. Nos ta sigui sirbi komunidat di Kòrsou mientras tantu salú i bida ta permití esei. Danki un bia mas na Minister, danki pa duna mi oportunidat di por a organisá pa bosnan diferente aktividat manera Dia di Mama, esun di Down Syndroom, nos hende grandinan, tur lokual ku Minister tin sma ku Dios toka bo pa mi hasi, anke ku Minister bisa mi un sifra, mi hasi el dòbel òf tres mas grandi, no ta nada, mi ta gusta, anto kon ku mi bin, manera mi ta kere ku ta huntu nos ta logra i nos no ta hasié pa nos mes, mi ta kere ku e komunidat ta keda kontentu i bo mes ta mira awor aki tambe e parti di kurso di bo soño kon felis hendenan ta. Basta ku Ora bo hasi un kos, no ta nos mester ta mir'é, ta nos mester ta felis. E fonan esnan ku tene el e ménos bon, ta nan mester ta kontentu i yuda alsa kalidat di bida. Danki. Bon, esei ta otro kos pa awe. Un bia mas danki di kurason. Dios bendishoná kada un di bosnan rikamente segun bosan ta bai hasiendo bon, keriendo ku bon ta bini na promé lugar. I keda semper, kiko ku nos hasi, Dios na promé lugar, konsultá ku Dios, por ta ken sa, next time abo ta sinta kinan, anto minister seka abo mes. No sa nunka, laga Dios traha. Bon, te mañan ku Dios su poder. Den simplemente Antonieta. My. Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Beauty. Black and Beauty. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende.